Ubonelela ngenkxaso-mali yenkamnkam yakhe yobudala ukuze balale betyile kweli khaya ngeemali zabo abazidibanisayo. Uthi yiminyaka emininzi efaka izicelo zokufumana indlu kodwa akazange wafumana mpendulo nakanye kulo masipala. Lo tata sele emdala uthi ukuba angafumana indawo eyakhe yokufihla intloko nokuba lityotyombe, loo nto ingamnceda imnike nesidima. Into mayenzeke proposal lami into ba imihlaba ekhoyo ibe fully serviced in terms of ilu indlu ngasese namanzi. Bakhona abantu abanayo what you call i-financial muscles, banakho uzenzela structure through brick and mortar, but ke mhlawumbi abangakwaziyo mhlawumbi the low income earners, the unemployed, poorest of the poor, babonelwe lo human settlement through the service delivery reconstruction and development program in the form of RDP house. Namhlanje abahlali basemakhanda bavale ngenkani zonke indlela ezingena kule dolophu kuquka amashishini kunye nezikolo. Inqwaba yaba bahlali baye kwiholo yesixeko baza banikezela ngoxwebhu lwezikhalazo kubaphathi bomasipala wedolophu bekwamnika iiyure ezingama-48 ukuba aphendule. Aba bahlali banyanzelisa ukuba umasipala abanike igunya lokungena kumhlaba iempilweni ukuze bawusebenzise ukwakha amatyotyombe ze babe neendawo zokuhlala. Peacefully, singavali indlela, singamoshi into, sihambe siye ekhaya. Ukwenzela lento besidibene ngayo apha ibe nokwazi ukuphumelela. Siyayazi bakhange belula ke into basizofika apha. Masingayenza inzima weske ngokuba singaphenduleki ngenxa yesenzo sethu. Xa sisuka apha ngoku masihambe ngoxolo. Kodwa ezindleleni zethu ezigodukayo uba kukhona izinto besizibekile sidibana nazo ndiyacela sizisuse zibe secaleni ukwenzela ba abanye abantu babenokwazi ukuqhubeka nendlela. Babanga ngelithi bawubhalele amatyeli amaninzi lomasipala befuna ukusebenzisana nawo ngelinge lokufumana lo mhlaba. Batyhola ngelithi lo masipala ukhuphe ingxelo ngaphandle kokubandakanya uluntu ethi lo mhlaba uza kusetyenziselwa injongo zoshishino, nto leyo ebenze balugcwabevu abahlali. The following day, the residents, they waked up very angry. They protested against this. They wanted to talk with the mayor. The mayor never arrived. Instead, she sent a message that we must meet on the following day. And there were pops and everything. Tear gas were involved at the very same time. When we met on the 29th, while we were meeting with the mayor, trying to express our need, the mayor made a declaration that the land was for commercial use, so they cannot give us this land. But though that they can hear our query, they will ask for 14 days so that they can consult with the council. So on the 11th, we saw the agreement was that for us to be able to know for them to be able to give us a feedback, they're going to communicate with us, and then we organize a meeting, we gather together. So we saw a notice, a public notice on their page here without even consulting us. So and on that time they made an agreement for a meeting for 10 o'clock in the morning. So we wrote a proposal as the residents saying that we are unable to attend at that time. Umphathi kwiofisi kamasipala uPhumelelo Kade ulwamkele uxwebhu lwezikhalazo ze waqinisekisa ukuba abahlali baza kufumana impendulo kanye ngethuba abalindele ukuba bafumane impendulo ngalo. The municipality has made its position in various meetings that we have had with them. As much as those meetings did not go well, as they demanded what they demanded, and the municipality explained the purpose of the land, what it is planned for, and the hindrance, to the development of that land. Because even if we were to put or allow people to erect there, that is going to require basic services such as water, electricity, roads, and so on, which the municipality is an issue that is still grappling with. Omnye wabahlali uNopinki Bhuwa uvuyele ukuba abaphathi bakamasipala belwamkele uxwebhu kwaye unethemba lokuba baza kufumana indaba eziza kubaxolisa.
siva kamandi kakhulu into yobana umasipala ede wavuma into yobana simnikeze imemorandum. Also sibulela kakhulu mani kubantwana babantu abancama izinto zabo, abancama imisebenzi bazoxhasa abanye abahlali, saba baninzi yavakala le nto into yoba si-serious nyhani. Indawo siyayifuna, asinandawo. Sibulela kakhulu because kukho abantu abancinci apha, umzekelo aba bafana, aba bantu bonke aba bafana naba basisi bancinci bashiya abantwana babo, bashiya imisebenzi yabo, bashiya into zabo beni babazenze ezibalulekileyo, kodwa bazosimela because ukungabikho kwabo le nto bingazoba heavy the way heavy ngayo evakala ngayo. Because singathele singabahlali sikude kumasipalati asivakali, kodwa ngenxa into babona bencama izinto zabo benza konke kusemandleni abo ukwenzela into yobana into yethu iphumelele. Sivuye kakhulu, siyabulela mani, silinde ngomonde u-48 hours wabo. Nangona kunjalo, abahlali abafana noSankobe abasathembi nto kumasipala waseMakana. Anything that is from this municipality, I'm negative and pessimistic about it. Yeah, I'm negative, but I want to be honest with you and them. I don't have any confidence in them. That is the ruling authority of this Makana municipality. Abahlali basemakhanda bayilinde ngamehlo abomvu impendulo yalo masipala kwaye bathi ukuba akukho mpendulo ngoLwesihlanu ukumiswa kweentshukumo kuza kuphinda kwakhona. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo ndisemakhanda.